Selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Minggu tu iya nya atur sembiang spiritual communion hari Ista ketujuh tauka dikumbai hari Minggu udah Jesus dibai pulai ke serega. Aram kitai nyedia diri kitai enda lama. Alleluia! Kristus udah angkat idup baru ari mati. Kitai sama-sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peregam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang Pengesal Ati. Laban Allah Taala ti rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama-sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peregam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasihka kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Aram kitai sama-sama nyebut Gloria. Mulia ka Allah Taala ti dalam endur ti pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk mua ke kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan seiku aja ti kudus, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi ti diletak Minggu Ista Ketujuh. Allah Taala Raja ti bemulia. Nuan udah ngangkatka Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus enggau pemenang besai ngagai Perintah Nuan ti di serega. Kami besampi ngagai Nuan, anang nejuka kami nadai penyaup, tang asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami, lalu ngangkatka kami ngagai endur nya ti alai pengelepas kami ti Kristus udah datai dulu. Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Ruah Kudus. Ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha diambi ari Injil Kudus ti ditulis Saint John, bagi 17, berengkah dibacha ari ayat 6. Aku udah madahka nama Nuan ngagai orang ke udah diberi Nuan ngagai Aku ari dunya tu. Sida enda enggi Nuan, lalu Nuan udah meri sida ngagai Aku, lalu sida udah ngasika jaku Nuan. Diatu sida nemu, semua utai ti udah diberi Nuan ngagai Aku endang ari Nuan magang. Laban jaku ti diberi Nuan ngagai aku, udah diberi aku ngagai sida, lalu sida udah nerima jaku nya, lalu nemu enggau bendar aku amat datai ari Nuan, lalu sida udah arapka Nuan udah ngirumka aku. Aku besampika sida, aku ukai besampika dunya, tang ke sida ke udah diberi Nuan ngagai aku, laban sida endang enggi Nuan. Semua utai aku enda enggi nuan magang, lalu semua utai nuan enda enggi aku magang. Lalu aku udah ngemuliaka nama sida dalam nama aku udah ngemuliaka dalam sida. Lalu diatu aku nadai agi di dunya, tang sida agi mengkang di dunya. Lalu aku mupuk ngagai nuan, Apai ti Kudus, jaga sida ngena kuasa nama nuan, nama ti udah diberi nuan ngagai aku. Ngambika sida nyadi siku baka tua ke endang siku. Lebuh aku agi enggau sida, aku udah nyaga sida ngena kuasa nama Nuan. Nadai siku sida lenyau, kelimpah ari siku ke endang diletak deka lenyau, ngambika Bup Kudus dikamatka. Tang diatu, aku deka datai ngagai Nuan. Lalu aku nyebut utai tu di dunya tu, ngambika pengaga aku nyadi pemadu chukup dalam sida. Aku udah meri pesan Nuan ngagai sida, lalu dunya udah begedika sida, laban sida ukai enggi dunya, baka aku ke ukai enggi dunya. Aku ukai minta Nuan ngambi sida ari dunya, tang minta Nuan nyaga sida ari iya ti jai. Sida ukai enggi dunya, baka Aku ke ukai enggi dunya. Kuduska sida dalam pemendar, jaku Nuan nya pemendar. Baka Nuan ke udah ngirumka Aku ngagai dunya, baka nya mega Aku ngirumka sida ngagai dunya. Lalu ketegal sida, Aku nguduska diri empu, ngambika sida mega dikuduska dalam pemendar. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Nitihka kalendar gerija kitai, Hari Empat tu tadi iya nya 13 ari bulan lima, iya nya hari ti dikena kitai ngemesai Hari Pemulai Tuhan Jesus ke serega udah iya diangkat ari mati. Pemulai Tuhan Jesus Kristus ari dunya ngagai serega endang siti ari batang pengarap kitai Kristian. Ku kitai ngaku dalam liturgi, Hari ti ketiga, iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Kitai enda nyebut utai sengapa enti utai nya nadai pemendar. Saint Luke, penulis Injil Saint Luke enggau Surat Pasal Kereja Rasul. Iya nulis bup dua iti tu ke orang siku ke benama Theophilus, tuan ti dipebasa. Saint Luke nulis, Nya alai, lebuh aku udah enggau bejimat mansik semua utai, nya ke nya kenyau ari pun, aku nulis utai nya ke nuan. Aku nandu. Nya alai, lebuh aku udah enggau bejimat mansik semua utai nya kenyau ari pun, aku nuliska utai nya ke nuan. Ari pansik, enggau bejimat mansik semua utai nya kenyau ari pun, aku nuliska utai nya ke nuan. Reti nya, utai ti ditulis enggau utai ti dikarapka kitai ukai utai ke sengapa, tang ari pansik. Nya alai nama sekeda ari utai ti dipansik, ti ditemu lalu ditulis ulih Saint Luke? Injil Saint Luke bagi 24 ayat 50 ngagai ayat 52. Ku Saint Luke, Udah nya iya, iya nya Tuhan Jesus, mai sida, bala murid, pansut ngagai Betani. Dia iya ngangkatka jari iya lalu merekatka sida. Lebuh iya benung merekatka sida, iya ninggalka sida lalu dibai niki ke serega. Nya utai ke dipansik ulih Luke. Nya utai ke ditulis iya ngagai iya ti dipebasa, lalu nya nyadika batang pengarap kitai Kristian. Lalu dalam surat pasal Kereja Rasul, Saint Luke nulis, Dipeda semua sida, lalu siti remang ngelindung iya ari sida. Siti remang ngelindung iya ari sida. Nya alai engkau kitai tak nanya, Bekeni ku kitai nemu iya niki ke serega? Nya alai sida ke meda iya dibai lalu siti remang ngelindung iya ari sida. Nya utai ke pedis bendar dipereti, tang remang nya ukai remang sengapa, tang remang ke nandaka Allah Taala bisi dia. Nya alai lebuh Tuhan Jesus Kristus dipeda sida murid niki ke serega lalu dilindung ulih remang siti nya, nya nentuka Iya udah datai ngagai endur tauka pemulai asal Iya. Jesus nemu, timpuh enggau maya udah datai alai Iya enda tau enda beserara enggau murid Iya ketegal pemati. Ketegal nya, sebedau utai nya nyadi, Iya besampi ngagai Allah Apai. A Nya bacha Injil kitai tadi. Ku Iya, Lalu diatu Aku nadai agi di dunya, tang sida agi mengkang di dunya. Lalu Aku mupuk ngagai Nuan. Jesus nemu timpuh alai iya deka ninggalka dunya tu nyau semak. Nya alai nya kebuah iya nyebut ba ayat 9 tadi, Aku ukai besampika dunya, tang ke sida ti udah diberi Nuan ngagai Aku, laban sida endang enggi Nuan. Jesus besampi ke sida murid iya. Jesus ninggalka bala sida enggau sampi. Iya besampi laban iya arap bendar ke Allah Taala deka ninga peminta iya, lalu meri nitihka pengeraja mulia enggau pengasih Allah Apai. Jesus empu ngemeranka pengawa besampi sepemanjai umur iya di dalam dunya tu. Lalu kitai ti nembiak iya ti murid iya mega enda tau enda meda pemesai guna sampi laban Tuhan kitai Jesus Kristus iya besampi sebedau iya ngereja pengawa bukai. Dalam Injil Saint Luke, Saint Luke nulis, Jesus besampi udah iya dibaptisa di Sungai Jordan, bagi 3 ayat 21. Injil Saint Matthew, bagi 14 ayat 23, munyi tu, Lebuh iya ngasuh orang mayuh pulai, iya lalu niki ngagai bukit sigi deka besampi. Lalu sebedau iya milih 12 iku rasul, iya niki ngagai bukit sigi deka besampi, lalu iya besampi semalam-malam nya ngagai Allah Taala. Injil Saint Luke bagi 6 ayat 12. Lalu ba Bukit Kana, malam iya ke ditangkap, iya besugang lalu besampi. Lalu ba atas regang, iya ngangau enggau nyawa ti inggar, Apai, aku nyerahka semengat aku ngagai Nuan. Injil Saint Luke bagi 22 ayat 41 enggau bagi 23 ayat 46. Reti sampi lalu pemesai guna sampi. Nya alai di dalam sampi Tuhan kitai Jesus Kristus, nama utai ke dipinta Iya ari Allah Taala ke murid Iya, ke sida ke ditinggalka Iya? Iya besampi. Minta Allah Taala nyaga sida murid. John bagi tujuh, 17 ayat 11. Jesus minta Allah Taala nyaga sida murid, laban diatu aku nadai agi di dunya. Aku mupuk ngagai nuan. Diatu aku deka datai ngagai nuan. Tang sida agi mengkang di dunya. Dunya udah ngenggaika sida, begedika sida, laban sida ukai enggi dunya, baka aku ke ukai enggi dunya. Lalu ba ayat 15, iya minta Allah Taala nyaga sida ari iya ti jai, ari semua penyai. Nya alai diatu kitai udah meda kebuah Tuhan Jesus Kristus besampi minta Allah Taala nyaga sida. Laban iya nadai enggau sida agi. Laban dunya tu begedika sida ketegal berita badas ke disambut diterima sida sereta ditusui sida. Lalu ketiga, ba ayat 15 tadi, Jesus besampi minta Allah Taala nyaga sida ari iya ti jai. Iya ti jai. Sagi agi kitai diau di dalam dunya tu, kitai endang bekelingi enggau penyai, enggau kuasa ti ngasuh kitai ngereja penyai. Nya alai Jesus nemu, lebuh pengibun bedus bala bedus ti bempu bedus nadai dipeda begulai enggau bedus iya agi, baka bala ukui kampung tetap deka datai ngemedis, ngerusak sereta mambarka bala bedus iya. Jesus besaksi madahka sida murid udah diberi, udah nyambut pesan Tuhan. Ketegal nya, dunya udah begedika sida, laban sida ukai enggi dunya. Baka aku ke ukai enggi dunya, aku minta nuan nyaga sida ari iya ti jai. Nya mega sampi kitai. Nya mega peminta kitai, awakka kitai dijaga Allah Taala ari semua penyai. Kitai sama nemu, penyai ngujungka kitai ngereja penyai lalu ngereja penyalah. Penyai ukai majak kurang tang betambah ninting-ninting hari. Di dalam bup Penyanggup Lama, Baka rambau Noah kelia, penulis bup Pemungkal madah semina Noah siku aja ke lurus lebuh rambau iya kelia. Iya dia begulai sejalai enggau Allah Taala, tang semua orang bukai jai magang di mua Allah Taala, lalu penyai udah ngelekai ngagai semua endur. Ari Noah dulu kelia datai ngagai sehari tu, penyai nadai bisi kurang. Tang majak mayuh semayuh. Nadai salah enti aku nyebut dini-dini endur bisi anak mensia, dia bisi penyai. Nya alai ku Tuhan Jesus Kristus, Lebuh aku agi enggau sida, aku udah nyaga sida ngena kuasa nama Nuan. Aku udah nyaga sida, lalu nadai siku sida lenyau. Lebuh maya aku agi enggau sida, aku nyaga sida. Ingat kitai ke jaku Tuhan Jesus ti nyemakaka diri enggau pengibun ti pemadu badas, pengibun ti besedia nyerahka nyawa diri ke bedus iya, pengibun ti ngelala bedus diri, Injil Saint John bagi 10 ayat 11. Nya alai lebuh aku agi enggau sida, aku udah nyaga sida. Jesus, Penyaga enggau Pengibun ti pemadu badas. Dalam Injil Saint Matthew, Jesus nangkan bala murid iya, ku iya, Bejimat sereta bejaga ari ragi orang Farisi enggau ragi orang Saduki. Jesus nyadi penyaga, Jesus nyadi pengibun. Lalu baka ni ku Jesus nyaga sida murid iya lebuh maya iya nyebut, kebuah iya nyebut, bejimat sereta bejaga ari ragi orang Farisi enggau orang Saduki. Bala murid enda mereti. Aku ukai bejaku ke pasal ruti. Bejaga kita ari ragi orang Farisi enggau ragi orang Saduki. Nya baru sida nemu, iya ukai ngasuh sida bejaga ari ragi ti dikena ngaga ruti, tang bejaga ari ajar orang Farisi enggau ari ajar orang Saduki. Utai ke diajar sida tu. ti ngasuh sida tesat. Nya alai Farisi enggau Saduki dua gerempung pengarap orang Israel. Dulu kita deka meda sapa orang Farisi. Orang Farisi balat amat kering megai Adat Moses enggau adat-adat bukai ti udah ditambahka sida ngagai Adat Moses. Paul bejaku di mua Raja Agripa, ngaku, ku iya, Semua orang Judah nemu gaya pengidup aku kenyau agi aku agi bujang. Sida endang lama udah nemu pasal aku ke nyadi raban orang ke pemadu terit dalam agama, agama kitai, lalu idup nyadi orang Parisi. Surat Pasal Kereja Rasul, bagi 26, ayat 4 ngagai ayat 5. Paul ngaku diri nyadi raban orang ke pemadu terit dalam agama, lalu idup nyadi orang Parisi. Nya alai, orang Parisi iya nya orang ti terit ba agama. Ketegal agama ti terit dititihka Paul, nama utai ti nyadi? Kitai dipadahka di dalam surat pasal Kereja Rasul, Paul rindu meda Stephen kena bunuh. Ketegal ugama, iya ngerusak eklisia. Bejalai ari rumah sebuah ngagai rumah sebuah, lalu narit orang ke lelaki enggau orang ke indu, lalu nutup sida dalam rumah jil. Ketegal ugama, iya agi majak ngemba murid Tuhan. Ketegal ugama, iya betemu enggau imam besai, minta surat penerang kena iya madahka pejalai diri ngagai balai gempuru di Damaskus, ngambika enti iya bisi tetemuka lelaki tauka indu ke nitih jalai Tuhan, iya tau nangkap sida lalu mai sida ngagai Jerusalem. Semua utai nya tadi dikereja ulih Paul ketegal ke terit ba ugama. Nya alai kitai meda sida Saduki. Sapa sida Saduki tu? Mayuh bala imam masuk gerempung tu. Baka orang Farisi, pengarap sida bepanggai ba lima iti bup Moses. Tang pengarap enggau penemu sida enda sebaka enggau pengarap orang Farisi. Mayuh imam bepegai ba lima iti bup Moses, sida enda ngasika ajar dalam bup nya. Sida nadai bebida ulah ari orang ti enda bepegai ba ajar bup Moses. Sida nadai kaul mimit enggau Allah Taala ti dititihka pengarap Moses. Pengawa ti dikereja sida jauh amat ngejang, jauh salah ari peneka Allah Taala. Laban ke udah ngelaban Tuhan Jesus Kristus, sida sanggup bekerejasama awakka ngerusak pengawa Tuhan Jesus Kristus. Bejaga ari ajar orang Farisi enggau ari ajar Saduki. Bejaga. Lalu bekenya mega kitai ti Kristian kemaya hari tu enda tau enda bejimat lalu bejaga enggai ke kitai nerima ajar ti datai ari orang ti baka orang Farisi enggau orang Saduki. Maya Paul merita Berita Manah, iya bisi tetemuka orang ke agi majak neritka pengarap lama baka betutus tauka besunat. Penemu ti madahka orang bansa bukai enda tau enda ditutus, enda tau enda disunat. Dalam surat iya ngagai Kristian di Galatia, Paul nulis, Pekara tu dibantai laban sekeda orang ke nyaru diri nyadi orang Kristian. Udah enselit tama ngagai bala kitai, laban sida keran deka mansik pasal pengelepas kitai dalam Jesus Kristus, lalu nguji ngaga kitai ulun sida. Orang tu ngaku diri Kristian, nyaru diri orang Kristian. Tang utai ke diajar sida ukai utai ti bepun ari ajar Bup Kudus. Nya alai, Paul madah, sida nguji ngaga kitai ulun sida, ulun ajar ti tesat. Nya alai, tu mega jaku tangkan ngagai kitai Kristian ke kemaya hari tu, ngambika kitai bejimat enggaika ajar ke dibacha, enggaika ajar ke dititih, didinga. Ukai datai ari Bup Kudus, ukai datai ari Roh Kudus, tang datai ari penemu mensia ti ngemandaika diri. Paul alit ati ke orang Kristian di Galatia laban sida jampat amat ninggalka iya ke udah ngangauka kita ulih pengasih Kristus, lalu nguingka diri ngagai berita manah ti bukai. Ukai reti nya kitai bisi berita manah ti bukai, tang sekeda orang nyarutka runding kita lalu nguji nunsangka berita manah Kristus. Orang nya Kristian ngaku diri Kristian baka Kristian, tang juluk ati sida. Lumur satu, nyarutka runding kita lalu nguji nunsangka berita manah Kristus. Kelalu landik nya alai ngenunsangka berita manah Kristus. Nya alai kitai ke enda nadai bepenemu pasal ajar Tuhan Jesus Kristus, kitai nerima, kitai lalu nitih, lalu kitai dibai tesat. Nama utai ti tetap deka nyadi ke pengarap kitai enti orang nyarutka runding kitai lalu nguji nunsangka berita manah Kristus? Kitai deka jampat ninggalka Iya ti udah ngangauka kitai ulih pengasih Kristus, lalu nguingka diri ngagai Berita Manah ti bukai. Tu udah nyadi mayuh kitai Kristian ti udah lama Kristian, tang ketegal nyambut berita tauka ajar ti baru-baru, ti baka ajar Kristian, udah ninggalka Iya ke udah ngangauka kitai ulih pengasih. Nya alai, kitai enda tu enda bejimat enggaika kitai dikelingi ulih orang ke baka orang Farisi enggau orang Saduki. Orang Kristian ti ninggalka iya lalu nguing diri ngagai berita manah ti bukai udah ngetas diri ari Kristus. Udah tebelengka ari pengasih Allah Taala. Nya leka jaku ke dikena Paul ngajar Kristian di menua Galatia bagi lima ayat empat. Udah ngetaska diri ari Kristus, udah tebelengka ari pengasih Allah Taala. Tu siti ari tragedi orang ke udah lama nyadi Kristian tang ketegal ajar ti salah, ngujungka sida ngetas diri ari Kristus lalu tebelengka ari pengasih Allah Taala. Paul nangkan eklisia Kristian di Epesus, ku iya, Kitai enda tau agi nyadi anak mit ke dikebu lalu ditabanka kia-kia ulih genap macham ajar ti datai ari akal mensia enggau ulih akal orang ke nipu. Bagi empat ayat 14. Ajar ti datai ari akal mensia enggau ari kelakar orang ke nipu. Berita Manah Kristus, iya kuasa Allah Taala kena nyelamatka genap iku orang ti arap. Keterubah, orang Judah, lalu mega orang bansa bukai, Rom bagi satu ayat 16. Lalu berita manah ti bukai ngetas kitai ari Kristus lalu ngasuh kitai tebelengka ari pengasih Allah Taala, ngaga kitai munsuh pengelurus lalu nyadi ulun dosa. Jesus minta Apai nyaga sida, merika sida pengering, penaluk, pengeliat ati, pengandal enggau semua utai bukai ti digunaka ba sida. Kelebih-lebih agi lebuh maya iya ti nadai enggau sida iya agi. Jesus besampi ngagai Allah Apai ngambika iya nyaga penyerakup sida murid. Ngambika pengawa nusui lalu ngerembaika berita badas ulih dikereja di menua ti agi siga maya nya. Dunya udah begedika sida laban sida ukai enggi dunya. Baka aku ke ukai enggi dunya. Nya utai ke berat ba ati Tuhan Jesus Kristus lebuh maya iya nadai dia agi. Penyerakup di entara sida murid. Tu aja tu ngajar kebuah pengarap penyerakup ba semua nembiak Allah Taala enggau Allah Taala enggau Allah Apai enggau diri sama diri beguna bendar. Laban dunya udah begedi, lalu terus begedika sida, laban sida ukai enggi dunya, baka Aku ke ukai enggi dunya. Nya alai menyadi di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, enti nadai penyerakup, mayuh penusah pengerusak tau datai. Nya alai Jesus udah dulu nangkan kitai, awakka kitai ngenan penyerakup ba gerija kitai, ba diocese kitai, ngambika kitai bekerejasama lalu ulih ngalahka kuasa penyai. Jesus udah besampi ke murid iya, ke sida ke ngasika pesan Allah Taala, sida ke arapka iya, sida ke begulai enggau iya, sebedau iya pulai mupuk ngagai Apai. Jesus mega udah besampi ke semua sida ke arapka Allah Taala ulih pesan ti dibai sida. Jesus besampi ke sida ke enggau iya lebuh maya nya. Jesus mega besampika orang ke deka arapka iya ketegal sida nusui berita badas nya. Nya alai datai ngagai sehari tu, semua Kristian betanggungjawap ngenanka, ngetanka penyerakup di entara semua Kristian. Lalu tu patut nyadika peminta semua Kristian di seluruh dunya ngagai Allah Taala ninting hari, awakka Kristian nyadi baka Allah Apai enggau Allah Anak ke endang siku. Ku Paul, Aku ke nyadi orang jil Tuhan bebendar minta kita diau menyana nitihka kangau Tuhan, lalu enggau naka ulih nyaga penyerakup dalam roh ngena pemaik ti nanggam kita semua. Tu jaku ke ditinggalka Paul ngagai semua Kristian ari kelia datai ngagai sehari tu, iya nya tanggungjawap kitai, tanggungpengawa kitai iya nya nyaga penyerakup entara kitai ti sepengarap. Sitan ti baka singa ti betegung. Iya datai laban deka ngerusak. Iya datai laban deka ngerusak kaul nembiak Allah Taala enggau Iya. Iya datai laban deka ngerusak eklisia Tuhan. Iya datai laban deka ngerusak ruang bilik orang Kristian. Iya datai laban deka ngerusak pengidup bala anak kitai ti deka datai. Lalu ba ayat 17 Injil Saint John bagi 17, Jesus minta Allah Taala kuduska sida. Iya udah besampi, iya besampi awakka Allah Taala nyaga sida. Iya besampi awakka Allah Taala nyaga penyerakup sida. Lalu ke tu, sekali tu iya besampi awakka Allah Taala nguduska sida. Kuduska sida dalam pemendar, jaku nuan nya pemendar. Murid Jesus endang patut sebaka pendiau enggau Jesus. Nya enda ulih dikenggaika kitai, laban kitai nyadi saksi Jesus Kristus di dunya tu. Ku Paul di dalam surat iya ngagai Kristian di menua Rome, bagi lapan ayat 29, Laban orang ke udah dikelala Allah Taala kenyau ari pun mega diletak Iya nyadi sebaka enggau Anak Iya, iya nya Jesus Kristus. Ngambika Anak Iya, Jesus Kristus, nyadi ako tuai ke sida menyadi Iya dalam ruang bilik ti besai. Lalu semua kitai enggau mua ti enda dipampul sereta ngayanka mulia Tuhan, semua kitai ngayanka mulia Tuhan. Nya alai bekeni ku kitai ngayanka mulia Tuhan. Lalu ba sapa mulia Tuhan tu diayanka? Tuhan semina tau dikelala, mulia Tuhan semina ulih dipeda ba orang ti ngasika Tuhan. Nya alai nya kebuah Tuhan kitai Jesus Kristus besampi ngagai Allah Taala, Kuduska sida dalam pemendar. Jaku nuan nya pemendar. Kitai mega mudah meda, tang laban kitai nadai tentu awak bejaku ke pasal guna jaku Allah Taala. Nya alai aku arapka kitai berat macha belajarka leka jaku Allah Taala laban nya utai ke merika kitai pemendar. Semua kitai ti udah dibaptisa enggau ditetap, semua ti ngaku diri Kristian enda tau enda ngayanka mulia Tuhan sereta sebaka enggau Iya. Nya alai enti orang enggai nyadi penitih Jesus Kristus, enggai nyadi orang Kristian, kitai patut nanya diri empu nama kebuah orang nya enggai nitihka Jesus. Kada enda kitai deh enda tepandangka teladan ti manah. Kitai enda tayanka mulia Allah Taala. Ingatka jaku ti dikena Tuhan Jesus beserara enggau murid iya di Bukit Kana, ku iya, Kita deka nyadi saksi aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria, enggau ngagai ujung dunya. Peratika leka jaku nya, jaku Tuhan Jesus Kristus empu. Ari pansik Doktor Luke ba Surat Pasal Kereja Rasul bagi satu ayat lapan, Nyadi saksi aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria, enggau ngagai ujung dunya. Kitai tu meh saksi Allah Taala sagai agi kitai idup, baka Jesus Kristus ti besaksika Allah Taala. Judas Iskariot siku ari sida ke 12 iku rasul ke udah nyadi raban kitai lalu udah diberi ungkup dalam pengawa tu, iya nya bekereja dalam pengawa ti nyadi rasul besaksika pasal pengangkat Tuhan Jesus Kristus. Iya udah nyadi malinka orang ke nangkap Jesus. Nya alai Judas mega dikangau awakka ngayanka mulia Allah Taala. Tang, utai ke disemaya orang enggau iya ngelamun Jesus ari iya, ngujungka iya nyual Tuhan Jesus Kristus. Iya rebah ke tanah ke udah dibeli iya ngena duit ti ulih iya ngereja pengawa ti jai, lalu iya mati. Tang pengawa ngayanka nyadi saksi enda patut ngetu ketegal Judas udah mati. Nya alai, jaku Roh Kudus ti ditulis dalam Bup Kudus enda tau enda dititih, ku Saint Peter. Nya alai pengawa ti patut dikereja Judas enda tau enda diambi ulih siku ari raban kitai ti seruran enggau kitai sekumbang kitai ke bejalai kia-kia enggau Tuhan Jesus. Berengkah ari maya John ke maptisa orang, nyentuk ngagai hari Tuhan Jesus diambi ari kitai lalu dibai niki ke serega. Bala sida ke arap, kira 120 iku besampi, lalu Matias kena pilih. Iya lalu ditambah ngagai bala rasul ke 11 iku nya. Iya nyadi saksi pasal pengangkat Tuhan Jesus Kristus ari mati. Nya alai kitai ngambi awak tu meri terima kasih ngagai Allah Taala ke pengidup sida 12 iku nya. Datai ngagai sida ke udah meri diri tukang tusui berita badas ngagai kitai ke kemaya hari tu. Nya alai kitai mega ke udah ningelala Jesus Kristus enda tu enda nampung pengawa kudus sida rasul ngambika orang ke nampung kitai tau nerima tau ninga pasal Jesus Kristus. Jesus Kristus nya meh betul-betul sebaka enggau gamal Allah Taala ti enda ulih dipeda. Iya mandangka penampak mulia Allah Taala. Jesus Kristus nadai begulai enggau kitai agi di dunya tu. Tang kitai ke udah nerima Jesus Kristus, ke udah nerima mulia Jesus Kristus, endang diasuh ngayanka mulia nya ngagai orang ti dudi ari kitai. Nya baru kita deka diau di menua ti udah diberi Aku ngagai aki ini kita. Kita deka nyadi nembiak Aku, lalu Aku deka nyadi Allah Taala kita. Bup Nabi Ezekiel bagi 36 ayat 28. Nama utai ke ulih ngasuh kita diau di menua ke udah ditaga Allah Taala, ke udah disemaya Allah Taala ngagai aki ini kita dulu kelia? Aram kitai nuchi diri empu ari semua utai ti ngamahka tubuh enggau ruh kitai, lalu nyadi pemadu kudus, nangika Allah Taala, ku ajar Paul dalam 2 Korin bagi tujuh ayat satu. Penyerakup tubuh Kristian tauka tubuh Kristus enggau pengidup tubuh kitai Disebaka enggau pengidup Kristus nyadi saksi ti ulih mai mensia manggaika pengarap pengidup sida lalu arapka Tuhan Jesus Kristus. Nya alai menyadi di dalam nama Tuhan, kitai udah meda sebedau Tuhan Jesus Kristus ninggalka murid iya, iya besampi. Lalu di dalam sampi iya besampi minta sida murid iya dijaga. Kedua, iya besampi awakka sida beserakup tauka begempung. Lalu ketiga, Tuhan Jesus Kristus besampi awakka sida tetap diberi kuasa dikena sida nyeliah ari pengawa kamah ti tau ngasuh sida iya enda bempu semaya ke udah disemaya Allah Taala ke aki ini dulu kelia. Nya alai baka nya mega datai ngagai sehari tu Tuhan Jesus Kristus agi besampika semua kitai. Sampi Iya awakka kitai dijaga, sampi Iya awakka kitai beserakup tauka begempung, lalu sampi Iya awakka kitai terus diau tuchi ngambika kitai sama bempu semaya ke udah disemaya Allah Taala nengah mulut Tuhan Jesus Kristus sama bempu pesaka menua serega. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai sama-sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diada ke Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya diangkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau ti jai. Sampal ti agi idup enggau ti udah mati lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amin. Besampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ngagai Nuan Allah Taala, laban ulih sembiang enggau sampi Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus, kami udah diselamatka ari penyai enggau semua utai ti jai. Kami agi besampi minta Nuan Tuhan nuchi kami ari semua pengamah, awakka di dalam pengidup tu mulia Nuan tau diayan sereta dipeda. Lalu kami nyadi saksi Nuan ti bendar ngagai semua orang ti begulai pendiau enggau kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan, keringka Donald Bishop kami, Nelson sapit iya, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan. Begulai diau dalam pengerindu Nuan lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besembiangka diocese kami, ke semua bala nembiak Nuan enggau ministri sida siku-siku. Berekatka semua pengawa ti diungkupka Nuan ba siku-siku kami. Awakka berita badas Nuan tau terus ditusui ngambika mayuh agi orang ti ninga berita badas Nuan tau diselamatka ari semua kuasa penyai ti ngasuh sida nyadi ulun penyai. Kami besampi ke parish kami Saint Columba, minta awakka nuan Tuhan nerabai kami ari semua penyai, lalu merekatka semua kami ke diau ditu enggau ati ti semampai deka begempung enggau pangan diri, besaup enggau pangan diri, nulung diri sama diri, lalu kelebih agi awakka kami ulih ngayanka mulia nuan di dalam ulah enggau pendiau kami. Kami terus besampi minta Nuan merekatka penatai pemisi parish kami. Tuhan, Nuan nemu utai ti udah nyadi, lalu Nuan mega nemu utai ti dipegunaka kami. Nya alai tegu ati runding semua kami ngambika kami sama bebantu besaup ngiga belanja ke gerija kami tu. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua tu enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan, kami besembiangka pemerintah menua Malaysia. Lalu di menua Sarawak, kami besampi nyerahka Yang di-Pertua Negeri, Kepala Menteri enggau semua bala menteri di dalam menua Sarawak. Kami besampi minta awakka nuan Tuhan merika sida penemu, pengelandik, pengeliat ati enggau semua kuasa ti dipegunaka sida ngambika ulih ngemujurka semua pengawa Ngambika semua bansa di dalam menua tu tau diau enggau nyamai enggau lantang. Kami besampi minta Nuan Tuhan merekatka semua sida ti bekuasa enggau semua pemintar enggau penau. Awakka semua utai ke diperambu sida tau nyadi lalu nguntungka semua rayat di menua tu. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ke diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami besembiangka kaban belayan suku juru kami, sida ke jauh ari kami, sida ke gawa tauka besekula ba endur bukai ke jauh ari kami. Kami besampi minta Nuan Tuhan nerabai sida ari semua penyai, ari semua pemedis, ari semua penyakit, lalu merika sida penetap ati enggau runding ti tuchi. Awakka di dalam semua utai ti dikereja sida, sida semampai bebasa sereta nangika Nuan. Tuhan kami besampi ke orang ti balat dikerinduka kami, apai indai kami, sida ke jauh enggau sida ke semak. Awakka Nuan terus nyaga pengerai sida, lalu merika sida semua utai ti dipegunaka tubuh enggau roh sida. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kami besembiang, kami ngingat, kami ngenang, kami nyerah ke dalam tapak jari kudus Nuan Tuhan, kaban belayan suku juru kami, pangan kami, ke ditemu kami bisi ngenatka pemedis ngenatka penyakit. Kelebih agi jam ke diatu kami besampi, minta Nuan Tuhan datai enggau kuasa Nuan ti besai, nemuai ngagai rumah panjai kami di menua pesisir tauka dini-dini endur, nyaga ngemata bala kaban belayan kami ari serang penyakit ke enda ngetu-ngetu. Berika semua sida iya Tuhan, peransang enggau pengadang ati lebuh ke natka penusah, Lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kami nginang, kami ngingatka sereta masa roh sida ke udah dulu ninggalka dunya tu, kaban belayan kami, Kelebih agi sida ke ninggalka dunya tu maya tu. Nya alai kami agi besampi Tuhan minta awakka Nuan nyaga ngemata. Orang ke ditinggalka sida, ngambika sida enda limpang ba pengarap, tang tetap tegap ati ba Nuan siku aja ti enda berubah. Lalu ke sida ti udah dulu ninggalka dunya tu, kami tu besampi minta awakka nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Columba enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Keran nuan dipu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Allah Taala ti pun selamat, ti udah ngangkatka Jesus, Tuhan kitai. Iya ti pengidup besai kitai ti domba Iya. Ulih darah ti kena nanggam sepemekat baru ti meruan belama-lama. Ngasuh kitai ngereja enggau betul semua pemanah nitihka peneka Iya, lalu ngereja mega ba kita barang utai ti deka Iya, lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-ari. Amin. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala. Aleluya.